Ӱгредіг программазы алысча, ағаа килістіре учебниктер ал. Андағ оңдайнаң пасталҷаң полған на іҷе-пабаның наа ӱгредіг чылы. Аннаңар кип-азахтың паза канцеляриядаң пасха пала ӱгретчеткен улусха ідӧк кинделерге илееде ахча хорадарға килісчең. Тоғыс чох, чал ахчазын албинчатхан чонға, кӧп палалығ сӧбірелерге пу туста уламох сидік урунҷаң. Амды закон хоостыра прай учебниктерні школа пирче. Іди Чоғархы Асхыстағы олғаннар халғанҷы 4-5 чыл аразында учебниктерні прай тикке алчалар. Наа чылға пістің прай кирек учебниктер алып парған. Хайдағ-да учебниктерді піс алғабыс ахчаға позыбыс, я, ол, ниме, школьный фондтаң адалча. А хайдағ-да учебниктерді пістің, ниме, школада тоғынчатхан библиотекарь пасха школалардаң чоохтазып, хайдағ оларға кирек чох учебниктерді піске, ну, как бы алыстыр оңдайдаң таап алған. Пастағы сентябрьда Чоғархы Асхыстағы школаның иркінін прай 104 пала алтир. Пӱӱнгі кӱнге оларның прайзы кирек учебниктерні холға алып алған. Иң кӧп 20 кинде 10 классха килісче, иң кічіглері 12-ні артынырлар. Алынҷа программаҷа піліс алчатхан олғаннарға кинделер ідӧк читкіҷе. Пӱӱл наа учебниктерге асхынах ахча кӧріл парған. Аннаңар олар ікі ле издательстводаң, «Просвещение» паза «Орыс сӧзі», алылғаннар. Кӧбізі алып парған учебниктер средний школаға. Начальный школадаң пістің хайди-да, ниме, палалар чылдаң чылға анда наа программаға, как ФГОС-ха кіргеннең, анда учебниктер парлар пістің читізе, а кӧбізі мына пу алылча, седьмой, восьмой класста піс тоже наа образовательный стандарттарға кірчебіс пу чылдаң, аннаңар андар алдыра учебниктер алғабыс. Ӱгредіг тетрадьтарының суримында ікі оңдайҷа пӧгілче. Іҷе-пабалар аны пос ахчазын алчалар, алай школа аны позы хобыр пирче. Прай ол чӧптезіг хоостыра иділче.